Pegagan atau pugago namanya di tempat saya memiliki berbagai jenis khasiat yang sangat banyak sebagai ramuan herbal. Di antara khasiat pegago yang pernah testimoni saya dapat, bisa untuk membantu mengatasi batuk berdarah yang telah berbulan-bulan dengan cara di blender. Kemudian khasiat pugago lainnya bisa dalam membantu untuk meningkatkan kecerdasan anak. Makanya pugago atau pegagan ini banyak digunakan sebagai salah satu bahan ramuan campuran untuk pembuatan obat herbal, terutama untuk herbal kecerdasan anak. Dahulu pegago ini bisa saya gunakan waktu kecil sebagai obat gatal-gatal karena digigit serangga. Pegago ini, batangnya ini bisa dipakai untuk mainan, membuat balon-balon buat anak-anak. Ini contoh batangnya.